Амелдящу Маршо радио. Шейдер берит толшера Европан адмиба уншхол ёлчқило бин сацмыш қоч сабари хол лидери уверсичу. Зубач халқо қоч сабин ца эзир ах эзир сол сацам. Цёглэстүчту Европан қиетшун министри комитетан дахаитрия. Уверсичуан яйоқшу Туркуачу эзир сол Украина исбат эқо Румыния қоба ис. Уверсичу халгарч меттяю шейдер берит толшера адмиба уншхол ёл Европан конвенции ёхварца Европ қиетшун министрин комитету бенчхамц шендуху листинч гулхшхол латган бенчнахан қойт миллион со евро дал декрилаю уверсичу. Кушар дечкен бата Европан адмиба уншхол ёл чқило хаамбир шейдер берит толшера уверсичу шит эзир солат ан қача шегал. Қило листин царх шибат ай берит. Сюдхош уверсичуну низмш цадуахин ал сацам бена царх пхеулқихул. Страсбургерч қило люшч гулқшнуға кезгдац ночи чуч бархош латқамбарн қастин гулқш. Ишт қошыр заздоқ бата Европан адми бағлонш қилоч қило бар бақоздай ит эзир евродал диқриялайыр уверсичу ночи чуа лачқин лариоч венч цайтстеган гергачан. Инах байна шезир шолчу шезир ялолчу шершка ночи республика туамбиочхена. Болчхамс уверсичуну ночс бя сацмыш ханялч бина қочца бин меткшяц. Адми бағлоншқилч Европан конвенциян ратификациир уверсичуну цайзир испядязлай берит толшыра. Зухена дюн ипач халк Аллаю Европеш адми бағлоншқилч қилан юрисдикциян. Шезир при толшыра уверсичуан конституциян қило сацамбир ше айдал бағойу цуқил сасмыш қочца ба нагацар конституциян принципин куарт кепш юхошила эл.